Pop, pera mo akong motor. Ito lang ang bayan. Gagamitin mo ba? Alin dyan? Yung puti o yung itim? Yung puti. Ha? Yung puti? Hindi ko gagamitin. Yung itim. Yung itim? Hindi ko rin gagamitin. Matipid ba yung sa gas? Alin dyan? Yung puti o yung itim? Yung puti. Yung puti? Oo, matipid yan. Yung itim. Yung itim? Matipid din yan. Nakarehistro ba yan? Alin? Puti o itim? Yung puti. Oo, nakarehistro yung puti. Yung itim. Nakarehistro din yung itim. Teka lang, Pop. Ba't lagi mong tinatanong kung puti o itim? Ah, kasi yung puti, akin yan. Yung itim. Akin din. Ha? Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.